madu kelulut kita asli dari kita budidayakan. Ini sangat bermanfaat bagi kesehatan. Banyak kemanfaatan yang bisa diambil dari sini untuk diabetes, untuk sakit gigi, demam anak, untuk panas anak, kencing manis, menambah stamina pun bisa menggunakan hanya dengan madu kelulut ini. Jadi boleh bagi yang berminat datang stand Ibni Kinto di event Batu Licin Festival tahun 2019. Di sini banyak produk-produk UKM yang bisa dimanfaatkan oleh konsumen. Mari datang sini, kita tunggu kedatangannya. Wassalam.